Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Diskour Leta Lanasyon pou fer boner Zanvye lannen prosen, swivi par prezantasyon bidze. Sa i parmi bann pwen ki'n sorti dan premye forum bann dirizan ki'n fer State House. Minis pour Transpor i zwenn bann manm egzekitif SCAA pandan son vizit kot airport ozordi. Zot osi diskit sitiasyon finansyel SCAA ki pandan sa bann dernyen letan pe perdi anviron 75 poursan reveni ki abitye gannyen an rezilta pandemi COVID-19. Lasosyasyon pour dimoun ki pa vwar kler i organiz en sesyon formasyon pour ed zot manm viv en lavi bokou pli endepandan. Sa formasyon i koensid avek dezyenm laniverser sa lasosyasyon. Nou pas lo bann detay. Progranm Lasanble Nasyonal ti size prensipal dan premye forum bann dirizan apre ki nouvo ladministrasyon in antre State House. Sa forum in dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan e prezan ti Vis Prezidan Ahmed Afif, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne, Depite Speaker Gervais Henrie, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, dirizan zafer gouvernman Bernard Georges e Attorney Zeneral Frank Ali. Forum in osi diskit ki mannyer legzekitiv e lezislativ i kapab travay byen ansanm e lapros ki zot pou pran. Progranm Lasanble Nasyonal ziska lafen sa mwan e komansman Zanvye lannen prosenn ti enn bann size ki sa forum in diskit lo la. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa premye rankont ti enn enportan pour etabli sa premye kontak e regard progranm lezislativ ki son premye bout i pou ziska lafen sa mwan. I annan enn de morso lezislasyon ki Lasanble Nasyonal pou bezwen pase. E sa i annan en lamannman dan lalwa Labank Santral, i annan en lot morso lezislasyon ki annan pour fer avek Proceeds of Crime Act, POCA. E i annan de lezot, i prensipalman bann pti morso lezislasyon, sa zot ava fer. E an menm tan osi, i annan en supplementary appropriation. E sa, parski pandan sa peryod la, e sa i bann depans ki ladministrasyon avan in fer, ki aprezan nou bezwen regilariz tousala. E i ava enkli osi tou en pe bann depans ki annan, bann depans an plis ki zot annan pour fer. E tousala nou ava met devan Lasanble pour zot diskit lo la. Sa forum in osi diskite ki travay Lasanble i annan pour fer komansman Zanvye lannen prosenn, ki enkli diskour Leta Lanasyon e bidze pour 2021. Le 5 Zanvye nou pou fer SONA, e apre sa, i ava annan en semenn kot bann manm i ava reponn, e son Lendi answit, Minis Finans i ava prezant bidze, e sa i ava permet ki zot ava kapab diskit bidze, kriy bann minis, demann tou bann kestyon. Me selman, i enportan ki avan le 31 Zanvye, zot donn pei en bidze. Prezidan Ramkalawan i azoute ki i annan bokou kourtwazi dan fason ki sa premye forum in deroule e ki li i annan en lapros laport ouver. Mon'n fer kler ki pour dir se en relasyon laport ouver. Nenport ler ki Speaker oubyen bann leaders i anvi kontakte mwan, zot kapab fer li. E mon'n osi etann sa kourtwazi avek Leader Lopozisyon. Mon'n dir li ki si i annan okenn size ki konsern li, lo nivo pei, oubyen nenport, silvouple, vini, nenport ler mon pare pour mon rankontre li. Fodre dir ki sa premye forum ant sa bann dirizan in al plis ki 2 zerdtan. Sa forum pour dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti en loportinite pour li diskit lo serten size pertinan, tel ki travay Lasanble e plan gouvernman. In osi met serten konsern devan Prezidan Ramkalawan. Mon'n osi, dan mon kapasite konman Leader Lopozisyon, met serten pwen devan Prezidan, serten konsern ki mon annan. Sirtou, i annan bann konsern ki ganny eksprimen, par egzanp, a priori, lefe ki annan en sanzman politik an se ki konsern serten size ki kapab border lo viktimizasyon, ki dimoun pe santi li koumsa, e mon'n met sa devan Prezidan, in donn mwan son lasirans ki gouvernman pou adres sa bann size kot i vini. E la, enn bann size se bann travayer Air Seychelles ki nou'n tann sa size ki zot in perdi, zot in ganny sispann. So, mon'n ganny langazman gouvernman ki zot pou get ladan. E osi reasir dimoun an zeneral ki si ou annan en travay, ou annan en travay pour fer, ou kapab kontinyen fer ou travay. Tou dimoun i lib annan son krwayans politik, lafason ki nou eksprim li, i osi enportan. E mon krwar i ti neseser annan sa meeting pour etabli bann baz kominikasyon osi, pour nou konnen ki rol nou bezwen zwe dan sa nouvo letap ki Sesel i ladan. E mon krwar nou pei pe fer fas avek bann difikilte serye vizavi lekonomi. So, ti enportan pour konnen ki bann pozisyon gouvernman pou pran, bann plan ki gouvernman i annan. E mon krwar gouvernman, a moman apropriye, li ava anons son bann plan. E nou ava la pour regard sa bann plan, pour asire ki i dan meyer lentere lepep Seselwa, i dan meyer lentere tou travayer Seselwa. E zisteman asire ki nou zwe nou rol, sirtou mon rol enportan konman lider lopozisyon pour reprezant sa lot kote lavwa, ki ava kapab osi ed gouvernman dan son travay ki pe fer pour annan en checks and balance lo bann keksoz ki pe pase. Pour dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, en bi sa rankont se pour etabli sa laliny kominikasyon ant gouvernman e son biro. In osi profite pour fer serten propozisyon tel ki ouver State House plis pour manm piblik. Nou ti plito la pour regarde ki mannyer sa bann meeting pou deroule in the future, e pour pran konesans lyezon ant Lasanble avek biro Prezidan ek Egzekitif, ki mannyer i pou travay, e dan ka LGB spesifikman, ki laliny kominikasyon nou pou annan ant gouvernman ek biznes gouvernman dan Lasanble Nasyonal. E mon krwar nou'n tourn otour sa. Nou'n pran en kantite letan pe koz lo bann lezislasyon, legislative program, lo kalandriye pour larestan sa lannen ek pour konmansman lannen prosenn avek bidze ki pe vini, Leta Lanasyon, etsetera. Donk, i annan de trwa propozisyon ki'n ganny fer. E finalman, nou'n tous enn de pti pwen. E enn bann pwen ki mwan mon'n met devan e ki Prezidan in dakor pour konsidere, se ouver State House en pe plis pour piblik. OK? E sa, i ava fer en lanons in due course lo la. Sa se en pti pwen ki mwan mon'n souleve. E dan lespri sa louvertir depi ler eleksyon, ki tou bann minister pou pli ouver, pou pli aksesib, e State House li menm, i pou lead by example, kot pou napa sekre, tou keksoz pou ganny fer dan louvertir, e pour ki tou Seselwa i konnen ki son gouvernman pe fer, whether i dan Legzekitif, whether i dan Zidisyer, whether i dan Lasanble Nasyonal. State House in pibliy striktir provizwar bann departman ek lazans ki tonm anba bann diferan minister. Dapre sa ki'n pibliye dan en sirkiler, bann sekreter deta, sekreter prensipal ek konseye spesyal i plizoumwen reste parey ti ete anba ansyen ladministrasyon. I annan serten departman ki'n bouze anba Minister Zafer Entern, apard prizon ek lapolis, i osi annan gard lakot, risk ek dezas, e imigrasyon avek leta sivil. Sorry, pardon. Se Msye Errol Fonseka ki Minis Zafer Entern. Apre Departman Lekonomi Ble, ki avan ti tonm anba biro Vis Prezidan, aprezan i vin en departman dan Minister Lapes. Se Msye Jean-François Ferrari ki Minis pour Lapes. Lagrandisman airport, nesesite met polisi azour avek bann konvansyon enternasyonal e partisipasyon sekter prive pour devlop bann aktivite aeryen lokal, i parmi bann pwen ki'n ganny diskite pandan premye rankont ki Minis pour Transpor in annan avek Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA. Minis Anthony Derjacques ki'n rankontre bann manm lekip egzekitiv sa lotorite pandan son vizit familyarizasyon ki in fer kot airport Pointe Larue. Lo son premye vizit kot airport Pointe Larue, Minis pour Transpor Anthony Derjacques ti pe ganny akonpannyen par son sekreter prensipal Alain Renaud. Sa ti en vizit familyarizasyon konman nouvo minis ki responsab sa lotorite. Letan i ti laba, in ganny sans vizit lofis ki sirvey tou loperasyon ki pase lo airport, in pas kot lasal arive bann vol enternasyonal, In osi vizit sant loperasyon ki reazir dan bann lensidan dirzans ki arive lo Mahé, osi byen ki lo Praslin. Sa i en sant ase nouvo ki sa lotorite in met an plas an liny avek kriter lorganizasyon enternasyonal ICAO an relasyon avek planifikasyon dirzans. Letan i ti'n fini pas dan sa bann landrwa, Minis Derjacques ti rankontre manm lekip egzekitif SCAA, sa i lekip ki zer loperasyon SCAA, e sa ti enkli Sef Egzekitif e Chairman Board. Pandan diskisyon, in ganny sans konn en pe plis lo loperasyon SCAA, enkli polisi e stratezi, konn zot bann defi e kote gouvernman i kapab ed zot. Nesesite pour annan later pour agrandi airport, pour annan en dezyenm runway e pour fer bann konvansyon enternasyonal antre dan lalwa Sesel i parmi bann pwen ki ti leve. Ti annan en master plan, selman i pa ankor met an aplikasyon, e zot in koz lo bann difikilte pour annan zis en sel runway, e zot in point out ki, par egzanp, sa runway, son use period in fini pase. E alor, si i ariv en katastrof ouswa en problenm, akoz nou lwen ek bann lot pei, ki pou arive? Alor, zot in alert mwan lo bann kriz ki en posibilite. An plis ki sa, nou'n diskit lo bann konvansyon enternasyonal e ki mannyer pour met li an plas. Savedir ki mannyer pour domesticate, pour met an aplikasyon dan nou lalwa, bann konvansyon, bann norms an plas, akoz Sesel i due pour li ganny sertifye par IATA byento. E si zot vini an Zanvye e nou pa ankor met an plas tou bann sa ki neseser anba bann lalwa, nou riske pa ganny sertifye. Minis Derjacques i dir ki annan keksoz imedyat ki zot bezwen travay lo la, par egzanp, kou loperasyon SCAA vizavi larzan ki zot kolekte, kot la i dir ki zot pe perdi anviron 10 milyon roupi tou le mwan, ki annan lenpak lo fason pour finans sa bann devlopman ki annan dan zot master plan. Lo kestyon pour promouvwar devlopman bann zil, in dir ki SCAA in deza konmans mazinen kote sekter prive i kapab antre pour lezot aktivite aeryen lokal, e sa i pou osi enkli bann zil elwanye. Avek tourism, i annan par egzanp scenic skydiving, scenic flights. Zot pe rod avek gouvernman pour secure later, pour zot kapab konmans met an aplikasyon sa bann plan. Zot in dir i annan en operater ki enterese pour kree bann aerodromes avek bann flight schools. Selman i bezwen annan en fasilitasyon par minister avek SCAA pour ed sa arive. Zot osi, mon'n demann zot pour get zot lalwa ek regilasyon, ki mannyer zot kapab kouver bann loperasyon lo bann lot zil. Akoz ou pa kapab zis Mahé, Praslin, nou pou bezwen secure ki annan standar lo tou bann airstrips partou lo nou teritwar. Alor, pour nou liberaliz aviation Sesel, nou pou bezwen toulede sekter prive ki enterese pour devlop sa bann private clubs, private aerodromes, avek gouvernman pour set in place bann policies pour allow sa, ek bann fasilite, savedir later avek langar, lofis. An vi ki se IDC an se moman ki pe plizoumwen responsab bann aktivite lo bann zil elwanye, Minis Derjacques in dir ki zis parey Prezidan Ramkalawan in deza mansyonnen, pou bezwen annan en lot lenstitisyon legal ki pou transform lakonpannyen IDC pour ki i a kapab ganny enkli li osi dan sa bann plan SCAA ki osi anba plan devlopman nasyonal. Pandan sa bann dernyen mwan, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in ramas selman anviron 25% reveni ki abitye gannyen par mwan. Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, i dir ki sa lakonpannyen i ankor dan mal, menm si airport ti reouver pour akey avyon pasaze le 1er Out. Labitid, anviron 40 000 pasaze ti antre dan pei par mwan, e la i selman annan anviron 3000 an mwayenn ki pe vini par mwan akoz pandemi COVID-19. Msye Albert i dir ki SCAA pe depans plis larzan ki pe gannyen pour soutenir son bann loperasyon ki esansyel e osi pour pey saler son bann travayer. Normalman, tou le mwan, nou anmas nou, on average, 40 milyon roupi tou le mwan. E ozordi, e depi Avril ziska la, nou'n anmas nou ant 5 a 10 milyon roupi par mwan. I annan mwan, nou'n anmas 5 milyon parey o konmansman, apre i mont en pti pe, i ariv lo 7 milyon, me nou pa ankor desann 10 milyon. E sa i montre ou ki mannyer nou pe ganny afekte severman. Akoz nou depans i ankor la, nou annan bann fixed cost ki nou bezwen kontinyen mentenir. Savedir tel ki bann saler travayer e osi bann utilities, elektrisite, tousala ki nou bezwen peye. E on average, nou pe depans nou apepre 20 milyon roupi par mwan. E nou pa pe kolekte plis ki 10 milyon. So, i montre kantite larzan nou pe perdi. Me selman, nou annan en rezerv ki nou'n akimile dan lepase. Me sa rezerv ti ganny anmase pour nou fer nou bann proze mazer airport. Me la, avek sa sitiasyon, sa larzan pe ganny divert pour mentenir nou bann depans pour nou kapab kontinyen fonksyonnen, menm si reveni pa pe antre parey labitid. Avek reouvertir airport pour bann avyon pasaze le 1er Out, eski sa in anmenn serten soulazman? I en pti logmantasyon. Me la, nou dezapwente avek sitiasyon ki pe devlope lo Lerop. Nou'n aprann ki serten pei Lerop pe reantre dan lockdown, me nou pa konnen ki sa i vedir pour touris. Par egzanp, British Airways ki ti'n repran son larout, British Airways la in dir nou ki son dernyen flight i Dimans, e petet i ava retournen an Desanm, baze lo sitiasyon Langleter. E osi, enn nou bann marse prensipal, se Lafrans, e osi Germany. Ankor laba, i annan lenformasyon ki zot riske antre dan lockdown. E sa i poz kestyon lo bann airlines ki'n retournen, tel ki Edelweiss, tel ki Emirates, zot osi, zot depan lo bann trafik sorti Lerop. Nou konpran ki 55% reveni SCAA i servi pour pey travayer. Nou kapab kontinyen soutenir nou saler ziska preske ver lafen premye quarter lannen prosenn, setadir ziska Mars. Me selman, si sitiasyon i amelyore, i vedir nou pou annan plis kontribisyon an term reveni, ki ava prolonz nou rezerv en pe pli lontan, ki nou kapab kontinyen soutenir. Me si sitiasyon pa amelyore ditou, ler i dir ou, Zanvye, Fevriye, nou bezwen konmans antre dan diskisyon avek gouvernman, ki mannyer nou kapab kontinyen soutenir nou workforce. Sef Egzekitif SCAA, Msye Albert, pou dan News Extra taler, kot i pou donn plis detay lo sitiasyon finansyel e loperasyon SCAA pandan sa pandemi COVID-19. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in ankor enn fwa aparet an kour ozordi. Sa i dan en ka kot Attorney Zeneral, lo non Lapolis Sesel, in anmennen kont li pour demande ki pa ekout serten ka ki lapolis ankor pe fer lanket lo la, e osi bann ki Lakour Siprem in fini donn zizman lo la. Avoka ki pe reprezant biro Attorney Zeneral, Stephen Knight, i dir ki TRNUC pe fer lanket lo bann ka ki pa tonm anba son manda, e sa i kapab enterfer avek travay lapolis pour fer lanket dan sa bann ka. One of the reasons for this is that the Supreme Court judges have already given their authoritative findings and judgment in these matters. So they have determined who is guilty or who is not guilty of a particular offense. And our position is that the Commission cannot now go and review a decision of the Supreme Court judge or a judge of the Court of Appeal. I mean, the commissioners may have a different view, but we take a different view to this. And the matter is now in the court's hands, and they will decide, you know, if the commission is correct, well, then the commission can continue its matters. But if the commission is incorrect, well, then the commission should not continue to do something that is unlawful. And one of the things that, you know, I think it's important also to point out is that the Commissioner of Police or the Attorney General, they're not trying to prevent the commission from doing its lawful activities or lawful work. What they're trying to do is to ensure that no one accuses government of any abusing any process or misuse of powers or anything of that sort, so that no one's rights are affected or the constitution rather is respected. So I am positive that, I mean, people would welcome such a case just to crystallize as to what the commission can do and what the commissioners can do. I think lawyers as well from the Bar Association, they will be concerned because their clients who they may have gotten off from a particular case, now there's a possibility that someone may say that the client would have committed something that the court has said that the person is not guilty of. So it's an important matter that we're trying to rectify in an amicable way. Lorganizasyon Enternasyonal Frankofoni in salye klima lape e serenite dan ki eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal in deroule mwan pase isi. Pandan rankont Konsey Permanan Lafrankofoni bomaten Paris, Sekreter Zeneral sa lorganizasyon, Louise Mushikiwabo, in eksprim son lazwa e lafyerte lo bon deroulman sa de eleksyon e in felisit Sesel pour sa. In dir ki Sesel i en legzanp, vi ki i annan bokou pei frankofonn ki pe fer fas avek kriz demokratik. Madanm Mushikiwabo i dir ki in annan en antretyen avek Prezidan Ramkalawan kot in felisit li pour son laviktwar. Bann parti politik i annan ziska demen, Sanmdi le 7 Novanm, pour retir tou bann plakar ki'n servi dan kanpanny eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal, sa i de semenn apre ki eleksyon in terminen. Sa i enkli bann plakar ki kot bann lakour prive e osi dan bann housing estate. Sinon, sa bann parti pou perdi sa depozit 25 000 roupi ki zot in peye konman garanti. I annan en guideline ki bann parti politik ti agree lo la pandan eleksyon, ki 14 zour apre eleksyon, tou bann billboard i bezwen ganny tire. E dernyen kominikasyon se ki zot in ganny ziska le 7 Novanm pour tir tou la. E si zot pa tire, nou averti biro eleksyon e bann depozit ki zot in mete ganny servi pour pey kontrakter pour tir sa bann billboard. E la osi nou notifye biro eleksyon kote bann landrwa ki nou'n tire e apepre konbyen ti annan antou. Savedir nou pran zot larzan pour kouver sa depans ki nou servi pour pey kontrakter. Ziska prezan, mannyer zot war, zot satisfe avek bann billboard ki pe ganny tire oubyen zot pa ankor petet port atansyon akoz deadline pa ankor arive? Wi, pour le moman nou war enn de landrwa bann dimoun pe tire. So nou ankouraz bann parti politik pour fer li e ki letan ariv sa deadline ki nou kapab refund zot larzan ki zot in met depozit. Nou pa bezwen fer lezot depans ankor. E nou war enn bann dimoun osi ki pe tire, pe met kot zot lakour, sa osi zot bezwen tire oubyen zot kapab garde? Well, an prensip, tou billboard bezwen tire. Kot lakour, lo propriyete piblik tou. Akoz kanpanny in fini, so tou i tire. Lotel DoubleTree by Hilton Seychelles Salamanda in al dan lakominote pour al rekrit travayer Seselwa. Sa ti atraver en lafwar rekritman ki'n fer dan sant kominoter Anse Royale pandan lazournen ozordi. Sa lotel ki sitiye Anse Forbin, Takamaka, i aktyelman annan 19 plas dan son domenn loperasyon. Sa lotel i anploy en santenn travayer ki lamazorite i Seselwa. Ziska 11 er bomaten, ler lekip SBC ti laba, ti pas laba, en douzenn dimoun, sirtou bann zenn, ti'n vin anrezistre. Julita Jeremy i direkter resours imen pour Hilton Seychelles. In dir ki par lafen lazournen, zot ti'n resevwar anviron en trantenn viziter, enkli plizyer zenn ki'n konplet S5. Pour nou ganny en pti pe bann aplikan ki ti a voudre join nou dan Alamanda, dan diferan departman, dan operation, nou annan few bann pozisyon open pour le moman. Nou annan en pti pe dan housekeeping, nou annan en pti pe dan front office, e nou pe rod sekirite osi tou. Parey recruitment fair, i pa vedir ki ou annan sa ta pozisyon ouver. I vedir ki ler biznes i pick up osi, at least nou annan nou database ki nou pa bezwen apre pe taye, pe al kot bann recruitment agents, at least nou konnen nou annan nou database ki nou annan bann dimoun ki pe rod louvraz ki nou kapab kontakte zot immediately. Mon ti a voudre ankouraz dimoun, vi ki nou annan bann pozisyon, e nou konnen pour dir nou annan bann Seselwa ki currently unemployed, so why not take sa loportinite pour zot vin vwar nou, pour konn en pti pe plis lotel li menm, about Hilton osi. I enportan pour zot konnen, bann ki anvi en karyer avek Hilton, e bann ki pe kit lekol osi, ki anvizaze pour zot join hospitality, why not? Nou ti annan Royal Family, ki currently zot in fini sorti, e this is where la nou pe fer sa recruitment. Parey mon pe dir, ler biznes i pick up, Slowly but surely, at least nou konnen nou annan nou dimoun dan database that will fill up the position. Be selman la currently fek ouver, nou pa ankor ouver totalman pour piblik akoz la vi ki fek ouver, Royal Family in ale, i annan bann lezot keksoz ki operation i bezwen met in place, parey ou konnen i annan sa bann health procedures ki nou bezwen met an plas. Lasosyasyon pour dimoun ki pa vwar kler e pour bann ki annan difikilte pour vwar kler byen, i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki ti etabli le 6 Novanm 2018. Bi sa lorganizasyon i pour ed son bann manm devlop zot kapasite e pour sansibiliz lasosyete lo bezwen dimoun ki pa vwar kler e oubyen ki annan difikilte pour vwar byen. Se dan sa perspektiv ki en sesyon formasyon in organize lo fason bann dimoun ki pa vwar kler i devret servi zot baton blan oubyen white cane an Angle. Sa i fason ki serten dimoun ki pa vwar kler i vwar lemonn. Zot alors bezwen servi zot bann lezot sans, tel ki sans touse, pour kapab viv en lavi normal. Swa zot servi zot lanmen pour santi bann lobze otour zot, oubyen en baton blan pour zot marse. Pour ed bann dimoun aveg vin pli endepandan, lasosyasyon pour dimoun ki pa vwar kler e ki annan difikilte pour vwar byen, in alor organiz en formasyon lo ki fason zot kapab servi en baton blan pour zot marse. Sa bann baton blan ki'n servi dan sa formasyon i en donasyon Rotary Club. Rosabelle Waro, fasilitater sa formasyon, in dir ki son prop leksperyans ki'n fer li pran sa linisyativ. Mon vin Sesel, mon war ki mon sel dimoun ki pe servi sa cane anvil, napa okenn dimoun. O komansman, i ti pe fer mal akoz dimoun i aret koze ler mon vini, ou mon bezwen demande ou ki arive, akoz dimoun in aret koze. I akoz pa war cane, zot pa konnen ki savedir sa cane. Akoz pour dimoun ler i war ou ek en baton, forseman ou en dimoun vye. Me zot pa realize sa, it's a completely different concept. Enn bann dimoun ki'n benefisye avek sa formasyon i Georgette Figaro, ki ti perdi son vizyon 2 an pase. Mon kote lizye drwat in fini pa bon net. Mon lizye kote gos, li osi i pe ale dousman, dousman. Si mon pou war, mon war kekfwa dan deler, mon war keksoz anba lao, mon kapab dir. Apre, mon pa kapab get lalimyer. Apre, mon pa kapab al dan soley. Akoz ler mon al dan soley, mon blackout net, mon pa war nanryen. Me pour vin sa training, byen kontan. Mon'n ganny en baton, i a nobou kapab ed mwan dan sa semen kot mon desann, en semen ki vreman difisil. Pour lemoman, mon napa personn pour ed mwan, mon annan zis en fiy ki mon'n batiz li, be kot mon ale, mon call li, i vin avek mwan. Sa lasosyasyon i krwar ki bokou plis i devret ganny fer pour ed bann dimoun ki pa war kler viv en lavi parey tou lezot dimoun. En keksoz ki pour nou i enportan, i kote ledikasyon. Akoz malerezman, petet tou dimoun deor pa okouran, nou annan zis marmay i ale ziska fen primer, lekol eksepsyonnel. Napa okenn integration in the normal mainstream school. La nou'n fek komanse sa lannen avek en marmay Plaisance School pour in the mainstream. Sa lasosyasyon pe ankouraz bokou plis dimoun pour zwenn zot pour ogmant sansibilizasyon lo defi ki bann dimoun ki pa war kler i fer fas avek, e kontribisyon ki dimoun ki pa war kler i kapab fer dan lasosyete. Nimero telefonn sa lasosyasyon i 2 60 30 40. Pa zoun nou, pa bouskil nou, pa ensilte nou, pa rezet nou, e pa gognard nou sirtou, parski zot pa konnen si demen zot dan menm sit ki nou. Servis Lapos Sesel ansanm avek Komisyon Reveni in resaman ouver en nouvo lofis. Sa nouvo brans i trouve dan Victoria House, lo laveni State House. I annan bi ede redwir konzesyon dan servis delivre parsel e osi lezot servis tel ki peyman bil, lavant koupon parking e osi servis met larzan lo telefonn. Son ler ouver pou parey tou larestan brans Lapos Sesel, sa i ant 8 er bomaten a 3 er 45 apremidi lasemenn e 8 er a 11 er 45 bomaten dan Sanmdi. I pou reste fermen dan Dimans e osi pandan konze piblik. Bann travayer Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, ek lakonpannyen ki zer bann propriyete PMC in fer netwayaz kot Housing Estate ki baze lo plato Côte d'Or Praslin. Sa i dan kad kanpanny netwayaz lemonn ki ti mwan pase. Tou le lannen, LWMA i swazir en housing estate pour fer netwayaz. Lannen pase, i ti fer sa kot Moliniere Housing Estate e sa lannen, zot in swazir pour fer sa travay Côte d'Or. Responsab sa lazans lo Praslin, Stéphane Germain, i dir ki sa netwayaz ti sipoze fer depi Septanm pour lokazyon netwayaz Le Morne, me i pa'n posib pour fer li. Tou le lannen, dan letan Clean Up the World, nou swazir en sit pour nou fer netwayaz Le Morne, akoz it's customary ki nou fer li, me selman pour sa lannen, pour obvious reason, nou pa'n kapab fer, me la prezan nou'n schedule li pour nou fer li la ozordi. Ansanm, nou'n team up ansanm avek PMC pour nou kapab vreman fer sa aktivite ozordi. I annan bann debri, bann vye meb, tou bann vye, vye fans and so on, zot pe pran, zot pe zet dan lanatir. Mon pou lans en lapel avek zot pour ki nou annan en bin site la parey zot war, nou'n mete. E nou annan bann kontrakter ki sipoze pe kolekte salte la kot sa bin site. Dan zot kontra, i annan en fwa par semenn pour zot kapab tir sa bann bulky, sa bann gro salte. Me please, pa bezwen zet salte dan lanatir akoz i pou anmenn en lefe advers lo nou lanvironnman. E lo kote PMC, li pe lans en lapel avek bann zabitan bann estate pour pa zet salte an deor bin. Nou ti'n mobiliz en lapel avek zot pour zot turn up, be parey mon personn pa'n turn up. Nou'n vini pour vin donn lanmen, pour vin netwaye, pour tir bann salte ki zot menm zot zabitan estate in met la. Aler zot osi zot servi marmay pour vin fer met salte dan bin. Marmay in anter dan zot balans dan lapay zot. Be konmsi zot menm zot adilt, konman bann dimoun ki responsab, servi bin, edik zot zanfan byen mannyer lafason pour zot servi bin ki a zot dispozisyon. Nou lakour i nou responsabilite. Nou lanvironnman osi i nou responsabilite. I annan bin a dispozisyon la ki zot ti kapab servi. Ou trouve, dispoz zot salte dan en fason apropriye.